Helo, fi di Super Sean Lynch a fi ydi enw Clash 10. Helo, Whisper 99 ydw i, a dwi yma gyda Bubbles Bonkers. Helo, enw fi di Whisper 99, a dyma fi yn chwarae Subway Surfers. Enw i Pumpkin. Croeso i gêm pyramid efo fi, Pêl-rwyd 27 a Rygbi 11. Enw fi di Master Builder ag tank mawr. Dyn ni'n mynd i chwarae Temple Run. Helo, enw fi di Bob Jones. Helo, enw fi di John Jones. Dyn ni'n mynd i chwarae app ar enw Minecraft. Helo, fi di Rally Champ ag dwi efo Farmwr dim 5. Helo, a dyn ni'n mynd i chwarae Make Up Me Superstar. Enw fi ydi Martha, Code 123. Ac enw fi ydi Pink Pert. Helo, fi di Mam Quacky ac heddiw dwi'n mynd i chwarae Minecraft. Helo, enw fi i Pink Pert a heddiw dwi'n mynd i chwarae Temple Run 2 Frozen Shadow. Os dwi'n colli i Farmwr O1, wel dwi'n mynd i stopio. Ti'n mwyn gwybod enw fi? Farmwr dim 5. O, iawn. Moch hyn di hwnna? Ie. Gobeithio bydd ti wedi colli na fi, achos o'n i'n horrible. Oedd o'n horrible, ond os dwi'n colli, a fi di Rally Champ, Wel, bydd o'n waith. wel dwi'n mynd i stopio recordio pethau fel. A wedyn, dech chi yn... Oops. Dech chi yn sveipio fo i mynd i'r ochr. Abel! Ne! Sut bod hwnna'n gallu stopio car? Coeden oedd Sut mae grych yn gallu stopio car? Oedd o stopwing. O, dwi di ennill. Ti'n meddwl? Do. Sbia? Ie, ond Rally Champ di enw ti, enw fi di Farmwr dim 5. So Ie. bach yn obvious bod ti Rally Champ. Bod fi'n Farmwr dim 5. Simple. Diolch yn fawr, da ni wedi gorffen wan. Ta-ta. Ta! Ta-ta, gobeithio dych chi'n hoffi'r fideo hon.